Ja tere tulemast tagasi Minecrafti jaanipäeva kalendri juurde. Oleme teinud läbi pika teekonna mööda kosmost ja eesmärgile väga lähedal. Meie üsnagi oletuslik hüpotees on leidnud teadusliku kinnituse. Oleme leidnud varjatud tähe, mis mõjutab isegi päikse liikumist. Päikese süsteemis on teine täht, mille ümber kõik tiirleb. Kas inimkond on valmis? Ja läksime. Heidame veel pilgu Jebi planeedi suurusele superarvutile. Ja vaadake nüüd. Inimkond ei ole millegi sellisega mitte kunagi varem kokku puutunud. See on teada. Mida lähemale tähele jõuame, seda rohkem see särab. Kui uskuda meie väga täpsete seadmete andmeid, siis paljud senised universumid puudutavad väited tuleb ümber hinnata. Laskume tähele. Võnked on siin nii tugevad, et suure laine tagajärjel muudavad isegi meie kvantkattetiivad värvi. Õnneks on kattetiibade siseküljel tasku päikeseprillidele, mis aitab energiate stabiilsuse taastada. Esialgsetel andmetel koosneb tohutu suurusega mitme haruga täht peamiselt puhtast teemandist. Teeme kindlaks, mis on sildi peal kirjas. Number 24 loomulikult ja tähe tipp Notch, mis on päikese süsteemi süda, algallikas. Austatud täherändurid, oleme kohal. Asume siis päevaülesande kallale. Viimast korda tuleb käivitada punakiviskeem. Teeme ära. Üks kahest valgusest on süüdatud. Ja nüüd ka teine. Päevaülesanne on tehtud, valgus on süüdatud, aasta valgeim aeg on käes, suvi on käes. Head jaanipäeva kõigile! Rahvusvahelise tähtede klassifikatsiooni järgi kuulub tähe tipp Notch täheklassi müütiline. Muuseas olete ehk isegi kuulnud mitmeid ütlemas. Ma lähen sinna, kuhu teised lähevad, ma teen seda, mida teised teevad. Notch ei oleks tähe tipp, kui ta oleks läinud sinna, kuhu lähevad teised, või kui ta oleks teinud seda, mida teevad teised. Mõelge selle peale. Vaatame ringi. Sisustus on lihtne. Pildiraami on paigutatud rohukuubik, teemantmõõk ja teemantkirka. Raamaturiiulid, terved seinakatte plakat, üks vana risuarvuti, millest sai kõik alguse, tamme taim lillepotis, riidepuu ja kaevandusrada, mis on ilmselt koht, kus saab käia häid mõtteid kogumas. Lisaksin siia veel täienduseks, et see on koht, kus võib hakata pearingi käima. Liigume edasi. Tähe välispinnal leidub rohelist. See siin on
Notsi rõdu. Näeme siin kasvama sõnajalgu, mis tähendab, et siin võiks kuskil olla mõni sõnajalaõis ja võib-olla isegi mõni jaaniõis, kes teab. Otsime! Austatud vaatajad, oleme leidnud terve aardekirstutäie sõnajalaõisi ja jaaniõsikesi. Ehk siis meil saab olema õnne ja tarkust. Lisaks oleme saanud oskuse mõista lindude ja loomade keeli, ühesõnaga kõiki kõige paremaid omadusi ja asju saab olema küllaga. Jaanilaupäev on tavaliselt põhiline, mida oodatakse. Mõnel tuleb jaanipäeva paiku eriline hoog sisse. 3 päeva järjest käiakse saba püsti läbi kõik küla jaanituled 50 kilometri raadiuses, kus vähegi saab ennast näitamas käia. Võib-olla teate mõnda sellist isegi. Minu meelest ei ole see arukas. Läheb koduma asja mõte, kuid ka jaanipäev ise on tore päev. Tore, kui saate selle päeva veeta endale olulise inimese seltsis või lihtsalt võtta vabalt, kuula linnulaulu, vaata mesilasi. Mul on selle sarja üle hea meel. Ma arvan, et meil õnnestus kõik. Sarja tegemine on alati suur töö. Maailmad valmis ehitada, kõik läbi teha. Võtta endale kohustus iga päev üks video valmis teha, nii 24 päeva järjest. Me ei teinud seda sarja sellepärast, et midagi tõestada. Meie asjad on väga head. Me teame seda. Tegime sarja sellepärast, et see on huvitav. Kui olete meie videod üles leidnud, siis tõenäoliselt kuulute nende hulka, kes oskavad mõelda raamidest väljapoole või vähemalt püüavad. Suur tänu kõigile, kes pika rännaku läbi päikesesüsteemi kaasa tegid ja ei muud kui head jaanipäeva.